Kebeyi luğunu bacottağ oluqtoğum, üle tıl beterene, Sakhar Respublikatin tıtın qahistıvatın beterene, üle kıhıl znameta orjan kavalera, RSFSR qız dütügüllağ sosialistiskay kotalıgıdın toygunam, Sakha ASSR Verkhovnay Sovetin ikki tügüllağ deputata, kündük ehillerin, elekkey eyeğes iyetin, ebelerin, Kos ona kos kos ebelerin Haritina Inakentievna Levinanı 95 sastak örgüydöğ bülüyünün istiknik sılastık ağırdeliler taptal ona mahtal tılların derdeliler. İyabit ebebit bulguruybat modun sanalağ, tulqadıybat korsun sürekteğ. Bu oluqa elbağı körsün, sıppan mülten kalbakka, elbağ janıkıtta eyenen enerdehen, Üle sağmay üyhügər sılcan, üleleğen qamnan, soğutuq bəyde iki kühün, bir senin adaqtırgır turortan, biligin sette qos sen, bir qos sen taptallaq əbeti bolan olurur. Kündik ebit, qahanda ığırı ıllaspatın, ütü sanan kılgabatın, ken köksün kırabatın, kere sana kekkelehen, sırdık sana sıcayan, taptal tulalan, isting sana arçılan, össü da oluğun sılların eptinler. Мақтанабы дейеғе, оғарабы тапталың ехін, бүппет сырың сылбан ехін, меннегес ахын өлің ехін. Ебер әбәбетігер күстәқ тапталбыдын, дерін обасты болбыдын, оғыстыват ақтылғамыдын әдәбі дейлер, істің әғірдені күтті күйгал өтмейла, кәбе айеттен жақускайтан сиеннәрі, қос сиеннәрі кейіттірі. Күнді Татьяна Петровна Герасимоваға борты тұру баран дойдуға түрін үйескен ауғын 5 антом точу толбуд керебелие кердейс кеменен істің еилек ихирек әғірделерін ұруйда қалғыстарын терделлер. Тапталлах кейбіт, ғыры ғылласпатын, жаң-жақ қалты қамтын, үті ұран туолан санабытын сетен істінден айқаллы бұтуанна оғылырың сиеннерін тапталларғар бігенен, өссі да ұғынның жолуақтық сүйеуің үрдігер сүджен, үлелі қамна үгіз жоңын үйерді сырып. Айы кейтін сірдегі олуын сірдір үті саналақ айылар бұт, айығыт, еқсі таранғатчылан сырыттыңнар, ден алғыз бағын сығылылар, оғылыры күтіеттері, сиеннері, кейіттері, қос сиеннері. Учутал. Үрдіктік датутабын, ән аққын, үләғін, түбіккін, мұдарай, кен қолқы бәяғын, күннеді кепсеқтәғ білейгін. Құрутын әннекі зірдейгін, үләғі, үйрәққі, ұлыққы, сүрәққін оғығы анығын, сылайбат олонтон ұчуытал. Күндетік саныр класс салай атчыларын, нұтчатылын ұчуытала, Сахар Республикетін өтеуіләк ұчуытала Екатерина Прокопьевна Третьякованы, ортақ алма сколадығыр өлелен, ұчуытыл үрдік атын жестәқтік сүген кәлін, білігін жекускай қораққа бачоттақ сыңыланға оларын ауын 5 сағын толбыт күнінен ерәқтік әғірделейлер. Барамат олоққа тапталын, биеқа бербит сыла сығының, үті санаң, қытанық дұрубиянын селестінін, өссі дөчігіз жоңғын үйірте сырыт. Еқа мақтал бұт мұңыра соқ, сақалы алғы бұт, тапты бұттен, іс сүріқтін әтелілер, дүхінші 964 сыл выпустара, онус ағылас. Ытыктыр күнді учуталларын РСФСР Нұротын үйрегілетін тұйгына Сахар Республикатын үтілі учуталы, учуталлар учуталлара педагогическі үлі бәтеріне бүлі ұлығын бачуатта олықтығы Ольга Васильевна Унарованы ағығын 5 сантом тұтчы толбұт олығын бір кәрәбелі үбілейді күнінен іс сүрәқтіліттен ұрыйдулар айқалыйылар. Бегіні өреппі тиіппі тоғылырғын сүрегін сылағын бәләқтен, білің сүметін үллестен, сүбелен амалан, олық кен артығар тағар бұт күнді ұчу талбытын, мәлде үшігелдік саны бұт, кен тұтта бұт, мақтана бұт. Үтіктабылла күнді кейбітігер қытанақ дұрубияны, күн сірігер бар бары керені, өссі да барытығар сүбе ама болаңын ұғынның жолуақтық оларғыр бағары бұд. Әйген тапты бұд, сыллы бұд ден үйерен долгыян тұран әтелілер, түнші 973 сыллаққа түйімпі ағыз қыластақ ұсқулатын бүтер бет оғылырым.
Күндүтүк саныр ийелерин, эбелерин, косебелерин, балтын, эжийдерин, Россия Наукаларын Академиятын Сибирдеги салаатын үтүөлөх бетерене, Ирбет туңу үөрөтөр институт бетерене, Серисылын огото, Тамара Пантелеймоновна Сафраниеваны, айы кихите атыран, алгыгынан салаллан, элбэх сыллар кардарын санныгар ууларан, агуон сахын толбут үөрүлөх күнүнен, ис сүрэхтериттен истеңнеке гарделилер, онна манныкетеллер. Үгіз дысылыр үргердірін көңінен көрсін. Үйерер көтір күннердәғ үті ұлығы ұлырын, күрдер сасқыр тиен, білігінді бігеқа қалың қаққа, сон дұрды боларғынан анан, мақталғыдын бүгіне дәбет. Үрін күннергет үті өтін, ұлық барақсан арағын, одын жылға оңы ғолтын, ардығар жыманды ұяғын, ұлық ұлырыр туғығар тұлуян, сүйегейін сүметін, күндітін кәретін, кәлір кенчәрі үтчаққар еңер бет. Бігеге өрәқтәғ, үлігін жан болар бұдығар көміл өспіт өтіуғын үрдіктік сыйын алы бет. Аны да алғыз бағын салайар, ар аналлақ бағақ болан, алғызқын салая олар. Үнділ қаллағын анығар үрі көтен осты бат, күн үркен сана алан. Көріқтен жікте, кәрі олығы оларын, кәлір кенчәрі үтчаққар, күн болан, күндәр дилер, бары үтіу бағарылары күтті, оғылары күтіуеті сеніре қоссені, әжейін балтын бұраттырын жекергеттірі, тат-таттан бүлі көрадыттан, Джекускайтан, Санкт-Петербургтан, Владивостоктан, Канадаттан. Күндіттен күнді таптыр кергенін, әжейдерін, балтыларын, күн күбей иелерін, әйіға сәбелерін, Бүлі олықтоғы метеостанция бетеріне Зоя Михайловна Томскаяны Ағуғын сан толбы түтеу маңы күнінен итедік істінді кәрдділен баға сына бастыңын анылылар. Бағарабы түтеуген кеветігер қытанақ дұрубияны бары үтеуіні керені, Енікітін де өссі өгіз сыллар ғайын олыққыр үйірі көті күсәтін жол сорғы тос қойдын. Күн күбей иебетігер, әбебетігер, бары түйіғар көмігір, естің сығыңар, сылас тапталғыр, үйе саас тұқары мақтанабыд. Үссі де ұғынлық әтәңе, жоллық дұрубай сыджаргар бағарабыд ден үтіңі түстілдер.
Köyce doğusu dalgı tüye çılısan an kılabıdı. Yüzsene duğuda yüz çılandıra tüyübüren hürüldü devkir bayı Nikolay Popov. Dolgu yıvın uçuta Nikolay Popov eder sağır zeddük fina kıskılıda. Üys olukta Orta kılıma uluğun katın çırağına yılgala katın nağ behülegar olurur. Taptalla gün kübey iyeleri ger, eyağız ebeleri ger, Anna Petrovna Kudrinağa, sette 15 sahın dolar ütüye manı gününen, iş sırahtan taqsar sağlayız ayağız tılınan, oruy ayıqal eğerde egelgedin anıllar. En ken kolku köğüs günen, könü körsiyo maygıgınan, behege tospıdığar künnete gıham yığınan, derin ıtık tabılı taptalı üyesketeğen. Oluqqa ereli, Kerene sırdıgı sağağın, illaq eyalaq oluğu arağatçılığın. Kündü kihibidigar sakal mahını kıtanaq darubiyanı, össü de oğuların, senlerin, çıgız dünüm sıla sığınlarıgar kustarın ügüs ürülaq künnen, oğun oruydağ oluqtın. Mihigi barayı yigin taptıvıt, sıllıvıt den, eğerde tıl eyağın edeller, kergene senlere, kiyite kütüete oğuları. Gündütük sanır iyelerin, ebelerin, kos ebelerin, ölen oskulatın pedagogişiske üyle beterene uçutallar uçutallara, Anastasiya Kapitonovna Lukinanı, ayı serigerük temme tübülüydü, settuğun bir sahanan ititik istinlik egeddeliler, barı kerene anırlar. Keremanı keybitigar kıtanak durubiyanı, uğun jolloğ oluğu, çegen çemdik turugu, küyü uğu, tuğpar ütüğünü kereni bağırabır. Diyen kereni kereliler, oğuları siyenlere, kos siyenlere, uğulara, aymaktara. Tapdallah ağaların, ehelerin, üle bedereğinem, Sakhar Respublikatin tığdan kahestuvatın tuygunam, Grajdanskay kilbiyen beli kahayına, Tölöy Mugudai Nihilektor Bacotta Grajdanina, Ivan Andreevich Pinigini, Settoğun 5 sahın tomtacı tolbudunan, İz sürahtan ağırdeliler, Ruy Aykaltalların edeller. Беге иген мелде кыгымнылак өлехет, сымнагас майгылак кей быхытынан үрдүктүк сыналыбыт, мактанабыт. Агабыт чарапчылугун тетен кайсыбатын сайдыдыгар, сыралахан туран, салайыр үлэгэ жолдан тан таксасыл үлэлэбиде. Төлөй нигилеген историядын, төрүччүтүн оңорон билеһиннерде. Бетин агатын, иетин ага устарын тугунан суруян бие кабалактады. İye bitinen Anna Mikhailovna'lın jolloğtuk olorun tüy toğunu künsirin kürdür bittere. Senlerin karar dağıtırıttın bübeyden kümülüs bittereger mahtalbıt muğura soğuk. Künde ağabıt, aymağ bülajanın isting sığınlarından kınattanan ütüyünü kereni aya, üleli, kamsı sırıt. Tolkuyda abıkkın tobula, sana abıkkın sargılı sırıttan alğız bastığına nıbıt. Iri ıllaspatın, uğunluk, jolloğtuk, süyüğün ürdüger sılcan, üküz jongun üyürde sırıttan ütüyünü düstüller oğulara Tatiana, Vasili, Leonid, Olga, Onna, senlere. Oluğun ırılla kırgıhın taptalla kergenin, ağaların, ehellerin, kos ehellerin üle betereğine, Sağır Respublikatın tığatın kahastıtın tuyguna, Grajdanskay kilbiyen beliye kahayına, Muamor uyunun ulaqan çığıstay nehiligin boçotta oluqtoğu, Pantelimon Afanasyevich Slepcovu örgüde hübülüğünen,
Сәттун бес ант олбыт кәрі біле күнінен іс сүрәқтеріттен әғаддәдейлер таптыр жоны. Ән бейеғі мәлді күз көмі әрелі қаркен дұрда қаққа, кенеғаскі чаттарғар өте қол бұрынан болығын. Күнді кейбітігер үбілөйді күнгер тапталбытын, мақталбытын білдері біт. Күрутын бұқырдық олық үйігер күлі үйірі, чеген чебдік, әтенге сырыдден алғы біт. Санабыт сырдығын бәләқті біт. Әйген олыс күйіске тапты біт, сыллы біт ден. Ес сүректен ейлі ақтылыр деділер, кергені Александра Ивановна, Улахан чыстайтан, конуттан, жукускайтан, томтортон, нюрбаттон, оғылыру, сиеннері, қосиеннері. Күнді тапталлағы әжейдерін Елена Михайловна, онына ұбастыр көтеттерін Петр Николаевич Жирковтары, ұл болын ұлықтырын қолбон, томтучу биян сыл жылуақты қолырын, күхіл көмі сывай баларын көнінен етейдік істіңдік әғарделейлер, онына бұқырдық әделлер. Истинник саныр жомотугар багарабыт катанах даровыяны. Бу күн сиргер тух барбары керене, үтүнү, үйрүнү көтүнү. Курутун маннык эйелек, кескиллек, барбытыгар колобур болан, үтүү маны жоллок ыл болуң ден алгыс манытын анырлар. Чурапчыттан Аммозовтар, Кораттан Бугаевтар, Егоровтар, онна Дичковскайдар. Истинник таптыр кергенен күн күбей иелерин, куру күйрі көрсөрік әйеға сәбелерін, әрелі әжейдерін, күнді кейіттерін, амарақ саңастарын, қағалас сиінететтен түріттәк, мәңа қағалас балықтағын олықтоғы, Саха Азия фонда стипендиата, Саха Республикатын үйрегілетін тұйгына, учуталлар учуталлара, сыына бетеріне, Валентина Семеновна Стручкованы, Ливериеваны, Сәттун Сантон Тотчут олар үбілейдіқ, үтеу маңы күнінен ететік істіңнік әғаддәлейлер, сүреғе сұпсыла сейінен тапталынан толырыр, ерек тұллары ұйталылар. Ән үз күс оғыны төретін, иетен үйреттерен олық кен артыры әрелләқті көктенір біккер, түйі күз болбыққар мақталбыт мұңыра суық. Учутал үрдік атын үрі тұтан үгі сылларға оғыны етер үйретір үлігір. Түрден сыл бір ұсқылығы үлелән үті өтіміктері сетіген кеске бачоққа тегістін. Кен қолқы көгіс күнен көні көрсе майдығынан үйретер оғыларын тұстырғыр күннеті қамнығынан дерін ұтык табылылан бачуатта сыңялан оларығын. Амарақ сығыңын ұлықтақ санағыны ұтты баққа көмілігі сүбема боласы жергар мақтанабыт, кен тұттабыт. Өсі дөр сылларға оғыларын сиендерін тапталларға ұйдаран. Чеген жердік сыджан бейгі атты бұтығар үйірі көті оларғығар бағарабы дейлер. Бары үтіуіні күтті, кергені, кіргіттіра, күтіеттіра, сиендері аймақ біле жоным. Sağlar on kubak vurduk en
Тапталлах эбелерин өлөн эйигиттен төрүттөк Российская Федерация народун үрэгэридин туйгуна Саха Азия оголоро фонда стипендияда Розалия Максимовна Боёкованы сеттон сагын толбуту билүүнен итик истиңник агардылыйлар чугас таптыр жана күндөттөн күндү ийебит эбебит багарабы тейяка кытанах дарубу яны жолу соргуну өссө да огуннук жоллакты колорор Саяга сыхыңынан, үтүү сүбәгенен, истин тапталгынан өрүү биһигине үрде көтүтө сырыттилдер, оголоро көтүөтө кейиде онна сеннере. Жие ага баһылыгын күндүтүк саныр истиңник таптыр кергенен агалаатар агаларын амарак эхелерин тапталла күндү кейилерин. Амма луһун олохтоого из жылы министерствитин бетерене көңүл тустууга ССР спордун мастергер кандидат Сахар Республикатын бочуотта бетерене Афанасий Дмитриевич Афанасьевы сеттун саан толбут кере бели үбүлүүнен айы сергерүк темет алгыста күнүнен из сүрөктериттен үйөрөн көтөн сакалы айкаллыйлар уранкай буруйдуулар. Эн тахарыла күтүүлөгөнөн семей майгыгынан элекке сыйынгынан киен туттабыт, олус астынабыт, оолоргун үйрэктен иделяк жоноңорон, олох кең арттырүктендер биккер барга макталбытын тиреддебит. Эн көмөң сүбөң амаң аксаабат кыамниң биһигини үрдүккө кынаттыыр, багарабыт ыжжери киэрилген кыржыйга беринмекке, күндү сиендериң мичээддергер барбыт тапталыгыр угуттанан, аймак биле жонуң ытыктабылын ылан, олоуң өссө киэркеен өссө да угуннук, жоллоохтук олороггор багарабыт диэн, күн сирин бары керетин аныыллар, кергене оголоро сиендере биргөтөрөбүттер уанна бары аймактары. Күндү бирге төрөбүт быраатыгар, убайдарыгар, майы селенетин бочоттаах олохтоого, Россияга саха эхетин оңорууга икки түгүллээх бастыкы степеннээх дипломана, республикага агыс түгүл рационализацияга бастаабыт, республика бастын рационализатора Константин Иннокентьевич Неустроевка сеттоун сагын толбутунан итий истиңгардэлерин үйөрөн туран тердэллер. Ужур уз жоңун утумнан, айылгаттан берилибит мындыр толкуйдах болангын, санаабытын сатанан, толкуюн тобуллан, оңурбутун үтүү түмүктенен, жон народ бехире билен ылыанылаган. Багарабыт эйяка чеген дорубияны, угун жоллоох олугу диен эхирек тыллары тердендер, бирге төрөбүттере Неустроевтар, Дмитриевтар, Тихановтар, Федоровтар, Ивановтар жекергеттере, онна оголоро сеннере аймактара. Өлөн уруюнугар олорор күндү кихилерин Российская Федерация сурунуыстырын суюун чилиене Вера Давыдовна Ларионованы алтун бес сахын тулар кере бели үбүлүүнен ититик истинлик эгаделилер онна букурду кетелдер. Вера Давыдовна үлетин 1974 сыллаактан өлөн сопкос чуу мүлэхетинен сагалаан нурот кайыстыбатын ара салаты гүлүлелебите. 1990 агы сылтан башуутта аксыңялыңа тақсыр дейді өлөн ТВ онна Саха Национальны күддірі етнері компания өлөн нөғы филиалын салайын келді. Бұ сылыр ұсталығыр филиал бай фондатын оңыдды. Білген видео архив оңырын муниципальный архивка тұттадды.
Беги веровод үлэрэ дебеккен эле корьон активна общественнига маны таңанан сугунню тотонню теллейчит ашыт истеннен бердем. Күнді кейбін, клабная дурубай бол, тоқ пар баға санаан кулуқтун, себелеген сыджарын күддің активна позицияғын ықтыма, жоның серкен ытык табылларынан, убас табылларынан, тапталларынан бекеттерін уғын жолло қолуғы бағарабы ден сама чугас күнді кейлерге ретелер таптала кергене Василина Кентевич, уолаттыры Виталий, Игорь уанна бірге түрәбіттерін жекергеттерім. Тапталлах күн күбей иелеригер, эбелеригер, чурапчылуғын мандағайы бөлеген олықтоғым Галина Афанасьевна Оли Саваға 6-10 без сағын толар өрігөйді ғубілуінен өрін долгуен тұран ити істің әғардатыларын әтелдер. Бағарывыды еқа өрсылларға алғыстақ санағынан күйіз көме боларғар. Өсседі өрсылларға оғыларың, сенлерің өрілерінен ұғыттанан жолуақтық чегенлік оларғыр. Үрі ғалласпатын, тұму тұмнан астын. Таптывыт, сыластық, сырлатчы, сыллывыт тілдер Галина Фанасьевнаға оғылыры сеннері Олесовтыр, Катовцевтыр, Васильевтыр. Үйе қалыман елімнен неселенетін олықтығы үлі бетеріне әрелі қаркен дұрды қаққа кейлергер Иван Афанасьевич Даниловқа борты дойдуға түрін үйескен алтын 5 антомточу толбуд керебелі кәменен істің ейлі қиырақ әғәрділерін ұруйда қалғыстырын кеделлер. Аймақ білі жоның үгіс атастарын доғыттырын мақталларынан арылдатан, бар жоның істің сығанларынан қанаттанан үтіөні керені ая, үлелі қанны сырып, бары бұтығар дұрда қаққа күйіз көмі әрелі қаркен болығын, ғыры ғалласпатын жан жаға қалты қамтын, үтіө ұран туылан санабытын сетен істін, кергенен оғың сиенінің тапталларығар бігенен өсі ұғынның жолуақтық олыр. Айқал, айқал, айқал ден алғыз бағын сұйылылар бірге түрі бүттірі кергені күйі күтуеті сендірі. Күн сұла сұрдыға Айылға керек өз түйдей Көтір чиша қириада Әдері өтчәт ұрада Сүрегі ердерге бит Сүргені көті қара бит Сүрегі ердерге бит Сүргені көті қара бит
Күндетік сыныр кәрінгенін, ағаларын, әхелерін, бұратын, ұбайдарын, сұнтар ұлуғын алыңын әхелегер олырыр Николай Гаврилевич Савиновы 6-15 сағын толбыт үрігейті ғүбілеуінен, онына олығын арғығынан Руслана Петровналын бірге олырбыттыра тердан сылынан етейтік істіңіне кәғарделейлер, үйрені үксетер ейлі ақтылары анылылар. Николай Гаврилевич Тойбахой орта школатын бітерен баран, комсомол путевкатынан алдыңа отделениетігір үлелі тақсыбыта. Ол кәнне Омскайдағы ТКС тұртын техникумын бітерен алдыңаға Субан сөйі бірге жерінен үлелі біте. Сыралақ үлетін түмігінен ұрайон, республике әлбақ рамадалара, пондалара, біремиелері, анал са біремия керегелейлер. Республикаға сүйірбейі сүйе чулу кейді көрәққа номинан болбыта. Тапталлах кейбеткер сақал маханы катанақ дұробияны, жолу, үркенге оғыларым, сенлерім орталарығыр үйірі көті, сүйбе ама боласыл дәркір бағары өткен кәрелі кәрелілер кәргені оғылары сенлері, әжейе, бұраттары, балыстары онына ұру аймақ жыны. Тапталлах күн күбе иелергер әйгісті бейлі әхәбелергер Нюрба Куратын қаңалас негелеген олықтағы Александра Елисеевна Винокуроваға 6-10 сан тон тотчу толбы түтеу маңы күнінен ис сүрәттен тақсар сақалы сайғас тылынан ұру юлуытын айқала аттағын әғірде әгелгетін анылар. Александра Елисеевна түйе тоғыны күн сирин көрдерін үлігі Джон Үйолың ұрттон, бұтығыра сенлергер ас миннегейін астан, кеғи әлбіғын түңетелен, таңа сыра антаңынларын латынартатын. Ән сылас тыңыр бігенен күн бүгін бігі жоллоқ бұд, сүреғын сылағын білейін сүметін бігі бір бітінген мақтаны бұд. Бігі бары таптал бұтығыр ұғыттанан, чеген чәбдік бұл. Ән кен қолқы көгіс күнен күні күрсіем ай бүгінен, бігі тұс бұтығар күннеті қамнігінен, дерін ұтық табылы, матапталы ескетеген, олыққа әрелі кәрі сырдық сананы сағағын, иллях әлях олығарың атчылығын. Ен бар суық күнді кейлергер әғәрделерін ұйталдар. Күн сірігер бар саңы күнді түк саныр, таптыр иелерін, ұтықтыр әбелерін, ұсыяны ұлығын қайыр негелейнетін ұлықтығы Елена Николаевна Самойлованы 6-10 сағын толбыты бүліуінен әдейтік істімлік әғәрделейлер баға сана бастыңын кенеқа анылылар. Бағарабы тейіқа қытанақ дұрубияны, жолы сорғыны, өссі де ұғынлық жолуақты қолар орғыр. Білінгәңі дері жон мақталын ұлан, жонғын сергеғын өрді сылдарғынан кен тұттабыр. Сылығыбыр қолыс күйіске тапты еттелдер. Елена Николаевнаға оғылары, сенлері, күтөеттері, кейіте, текситтен капитоновтар, самойлақтар, қайырттан балтуновтар. Кей кені кәремеғі үліғет кені аттаға тапталлақ ағаларын әхелерін Анатолий Андреевич Нестеровы 6-10 сан толыр үрігі дөғі бүліуінен ететік істеңнік әғәрделен тоқ бар бары үшігей анынлар. Ағабы тәңкелі суық әппетінесті әхөлетінен жоңғы үтіе сығынынан олыққа жұлуырынан, спордынан жарықтанарынан, ұрығыт күтінан бейеғі олыргар, барай мақтаргар үтіе қолбұрынан болар. Бейтін күліне чатын күрдік армияға сұлыс палан баран, Благовещенскайдағы ТХС түтін институтігер сетейлі әқті көйренен инженер-механик едетін бағала бұта. Кені талан ұлбыт едетінен ТХС түтін тәліттелдергері үйрютін салар әппетінесті құлығысы жұбыта. Білген бағаны ТХС түтіні сетейлі әқтік үлерді сүджер. Беге ағабы тұрақантан чағай баққа үйлені өрі тұтарғы үйреп біте. Ол дейін болу, беге бейбіт тәрілтті тіреммеп біт, білген ұнқызы ғруптен республикаға білілер бір бөдің оңырын тағары тілттенен болы. Бағарабыт күнді кейбітігер қытанақ дұрубияны, үйлігар қаннаскөр үлдіктен үрдік сетейлері, бұ күрдік тапталла кергенен Иебет Людмила Ивановна оғылырын сенлерін тапталларғар суыланан, сүйіп сасқыр үйірі көті ки, дейлер тапталы мақталы күтті кергені оғылыры кейіттері күтіеті сендері. Күндетік сыныр иелерін, әбелерін, әжейдерін, балтыларын бүлі қорат ұлықтығы Зоя Васильевна Атласованы үбілейдәғ 5-5 сағын кәребелі күнінен сақалы саяғастық айқалылар. Тапталлақ кейбет, ән ұлыққы мұдырай толқұйғынан жоңғыр сергеғар күйіс көме болағын.
en istin iye eyağas ebe erilleğ doğur dalbar kutun bolar gınan kiyen tuttabıd. Bağırabıd çegen çabdik beyeleğ oluq üle yüğüger üyere kötü sılcargar. Üyere kötü üktellen uygu buyan oluqton jol sorgu argıstan den ütü sana ütümenin bağı sana bastığın eyiqat yerde bittiler. İstin ağırdanı gıtta. Oğuları Çeneketten Ivanovtar, Jokuskaytan Atlasovtar, İkkiz Kületten Grigoryevtar. Кен тутта тыр таптыр агаларгар эхелергер бир аттыргар убайдыргар горны улуун бержигестер нейлигин олоктого олорор дие коммунальне каасты үлейте спорт онно культура тыны кыттылага Захар Захарович Семеновка борто туру барандой дүгөтөрөн үескен келби түбүлүйнен бием бес антом точу толбутнан истин ейлех эрех эгеделерин тедделлер Колоборомостор күндүк ийбит Бигит успутугарак саабат кыамнын үтүү көмөң сүбөң үйүбүлүнүн барга макталбытын тиеддебит. Эйигин катары ситиги сиеттестин дууйу догор достун жол соргутос койдун жоон олоктур курдун диен. Эгер де эрекке эне келгетин эйига хенетеллер оголоро кийите күтүете сиендере эжидере балтылара бир ата. Sinai